Shalom, mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, pendeta, vikaris, detaser, pertua ras diaken i ja pe kita ringan. Toto kami maka tetap Dibata si ngarak-ngarak kerina pelayanenta, segelahna kerina si nilakoken kita pe tuhu-tuhu bagi si ngena ate Tuhan. E maka sope langa sibenaken kerna bahan sermonta guna tanggal 7 September 2025. Mari, sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami Tuhan, i bas pengarak-arak Tuhan kegeluhen kami, pelayanan kami si bas paksa enda, maka tek kami kerina si nilakoken kami pe tuhu bagi si nisuraken Tuhan. E maka paksa enda pe ate kami ngogeken kerna kata Tuhan guna khotbah Minggu tanggal 7 September 2025. E maka Tuhan si erkuasa nandangi kami sekalak-sekalak, guna banci iangkai kami kerna kataNdu, janah tuhu ituriken kami nandangi kerina perpulungenNdu i belang-belang GBKP enda, segelahna reh mbarna kerna kataNdu pe nandangi kalak si tek man baNdu. Enda toto ras sembah kami Tuhan, sebab reh kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus pematang kegeluhen kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan invokasiota guna minggu enda, e mekap minggu si pe-12-ken kenca Trinitatis, ntah pe minggu notoken serayan, enda invokasio terbuat i bas Matius pasal si pelimaken ayat 11, bagenda kerna kata Tuhan. Ketuahen me kam adi erkiteken kam ajar-ajarKu igombang-gombangi, ipesega-sega, dingen ipelawes kalak kam, janah alu kata guak ipalitkenna si jahat man bandu. E maka, si jadi ogen pe nandangi kita paksa enda terbuat i bas Jeremia pasal si pertama ayat peempatken seh bas ayat 10, bagenda nina kerna kata Tuhan. Alu batang belin nina, pendilo Tuhan man Jeremia. Kata Tuhan reh man bangku nina, Kupilih kam, ope denga Kubereken man bandu kegeluhen. Ope denga kam tubuh enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa. Ningku ngaloisa, "O Tuhan si Erdaulat, la kueteh uga melasken kata, nguda-suda denga aku." Nina Tuhan man bangku, "Ola katakenndu kam ngudasa, tapi laweslah ku bangsa-bangsa, ku ja kam Kusuruh. Kataken man bana kerina si Kuperentahken man bandu. Ola kam mbiar, sabap Aku kap ras kam, guna mulahi kam. Aku kap Tuhan si enggo ngerana." Kenca bage ipepinter Tuhan tanna lako ngkuit biberku, jenari nina man bangku, "Begiken, Kubereken man bandu perkataan-perkataan si la banci la ibelaskenndu. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajaan-kerajaan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngerandasken, lako manteki dingen nuan." E maka kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan khotbahta pe terbuat i bas Kolose pasal si pertama ayat 3 seh 8. Alu batang belin nina, pertoton ngataken bujur man Dibata. Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sabap enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Jesus, janah keleng atendu anak-anak Dibata. Kam tek dingen keleng atendu, sabap lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu, janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu. Tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata, mulai kin nai iangkandu geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epapras nari, teman si ikelengindu. Ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kami. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu. Terjeng jenda kerna pengogen bahan khotbahta, bahan ogen ras invokasiota guna minggu si pe-12-ken kenca Trinitatis, ntah pe Minggu Notoken Serayan, tanggal 7 September 2025, alu tema Tutus Erdahin i bas Dahin Kristus. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda bengket kita ku bas Minggu Notoken Serayan. Minggu enda si jadi pengajuk man perpulungen segelah ikut numpak-numpak dahin serayan Tuhan, arah muat bagin notoken serayan e, subuk kerna jabuna, bage pe kerna dahin-dahin pelayanenna i tengah-tengah gereja, segelah tetap megegeh i bas pembarken Berita Si Meriah. Arah renungen si seh man banta minggu enda, subuk serayan bage pe perpulungen, radu ras kita erlajar kerna kai sura-sura Dibata arah katana si ialoken kita minggu enda. Si jadi bahan ogenta ndai i bas kitab Jeremia pasal si pertama ayat 4 seh 10 enda, nuriken kerna pendilo Tuhan nandangi Jeremia. Jeremia e me sekalak nabi besar i bas padan si ndekah, janah pelayanenna selaku sekalak nabi berlangsung kira-kira 40 tahun dekahna i bas masa pemerintahen lima raja Jehuda, e me Raja Josia, Raja Joahas, Joakin, Joakim, ras Zedekia. I bas masa-masa si e, Jehuda lit bas paksa situasi si krisis, e me krisis moral, kepemimpinen, bahkan kiniteken. Janah bas paksa situasi e me Jeremia idilo jadi nabi. Arah kisah Nabi Jeremia enda, kita banci ngidah piga-piga hal si paksa situasi si menarik. Si pemena, e me kerna rencana Tuhan. I bas ayat si pelimaken, nuriken kerna sura-sura bage pe rencana Tuhan nandangi Jeremia. Maka, sejak awal Jeremia enggo itetapken Dibata jadi sekalak nabi si jadi perpanjangen tan Dibata guna ngerana dingen mpersingeti bangsana. E maka, keterpilihen Jeremia jadi sekalak nabi merupaken inisiatif Dibata. Si peduaken, e me kerna respon Jeremia. Ayat penemken nuriken kerna respon Jeremia bas pendilo Tuhan man bana, igejapkenna maka ia nguda denga janah la lit kengasupenna guna ndahiken dahin Tuhan. Tapi kita ngidah radu ras maka Tuhan labo ndilo kalak si sempurna ntah pe hebat. Pendilo Dibata labo soal usia, tapi Tuhan ndilo kalak si menyadari kekurangenna janah bersedia ibentuk ras iperlengkapi Dibata. Si peteluken e me kerna tindaken Tuhan. Ayat 7 ras 8 banci siidah maka Tuhan Dibata menaguhken Jeremia dingen Dibata mereken jaminen penyertaan nandangi Jeremia i bas ia ndahiken dahin Tuhan. Dibata mperlengkapi Jeremia seh maka aminna pe ia nguda denga, tapi ipake Tuhan secara luar biasa, janah enda banci jadi pe erkiteken Jeremia ngayuken pendilo Dibata bas geluhna. Kekelengen si nikelengi Tuhan, si jadi bahan khotbahta pe i bas minggu enda ndai terbuat arah Kolose pasal si pertama ayat 3 seh 8, enda nuriken kerna pengataken bujur Rasul Paulus nandangi Dibata erkiteken pertumbuhen kiniteken perpulungen Kolose si teridah arah sikapna si erkeleng ate man Dibata, bage pe teman manusia. Serta Pengarapenna kerna keselamaten si enggo ipesikap Dibata man bana. Rasul Paulus ngataken bujur man Dibata i bas pertumbuhen kiniteken perpulungen Kolose, si merupaken buah pelayanen Epapras, si merupaken rekan sepelayanen Paulus. Paulus pe nggejapken maka si e kerina erkiteken campur tan Tuhan, labo semata-mata erkiteken usaha manusia. Janah Kata Dibata si mengakar i bas kegeluhen perpulungen Kolose erbahanca maka reh mbarna Berita Si Meriah erkiteken sikap ras perbahanen perpulungen si mencerminken keleng ate Dibata nandangi kerina kalak si lit i sekelewetna. Adina kita ngidah i bas bahan ogenta bage pe bahan khotbahta, maka kita ngidah subuk pelayanen Nabi Jeremia, Rasul Paulus, bage pe Epapras labo tanpa pergumulen, tantangen, ntah pe persoalen i bas ia kerina ndahiken dahin Dibata bas kegeluhenna. Tapi pergegeh si rehna arah Dibata nari mpekasup ia ndahiken dahin Dibata e, aminna melala tangtangen si man alanken. Seh maka kita pe radu ras ngidah buah pelayanen si nisehkenna bas kegeluhenna. E maka, invokasio bas minggu enda pe jadi pergegeh man kerina serayan, maka kepe jadi ketuahen ntah pe kesangapen man kerina serayan, bas ia tetap setia ndahiken dahin pelayanen. Aminna gia erbage-bage dampar ntah pe kecibal arus ialakenna bas kegeluhenna. Sebab tetap nge lit upah man kalak si setia. Dingen tutus bas ndahiken dahin Tuhan bas kegeluhenna. Bage pe, jadilah perpulungen si tetap setia i bas notoken serayan bas perpulungenta si tumpak-tumpak serayanta e alu pertoton, segelahna ia pe tutus ndahiken dahin Kristus i bas pelayanenna. Terjeng jenda kerna bahan sermonta, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, kerna kataNdu pe si enggo banci iogeken kami. Tuhan si ngajar-ngajari kami selaku kerina serayan Tuhan, guna banci tutus kami erdahin i bas dahin si enggo berekenNdu nandangi kami. Janah Tuhan ka pe si masu-masu kerina perpulungen, guna banci tetap numpak-numpak kami serayan Tuhan, guna banci tetap ngelai Tuhan i bas kegeluhen kami pe tep-tep wari seh maka i bas pelayanen kami pe serayan Tuhan ras kerina perpulungen banci tetap mpermuliaken gelar Tuhan saja. Enda toto ras sembah kami, Tuhan, sebab reh kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin.